Trivet kantved warn-ugent. A-dammoù o flodañ en aer eo aet an douar lec'h ma vev milionoù a dud. Kontrollet eo ar blokoù douar-se gant sfer un diktatouriezh mennet da ren an holl. Seijined zo mesk an dud. Galloudoù o deus a zo stag deus nerzh an heol. Ma eo da verc'h maouez ar gouloù zo kaoz anezhi en diougan. Neuze e i ha me a reno war ar Skyline. Ma merc'h Lena, ur Seijin yaouank hag he breur Mahat zo tec'het diouzh ar sfer. O stourm 'vezont bremañ ar varomerien asambles gant rebelled all. Hirio int ar jañs nemeti da zieubiñ an holl. Sell amañ o istor. Sur vo trec'h an taol-mañ! Hag a dit, dalc'h kreñv! A-sav ma tremenimp ken, lâret din! Tapet a ri, c'hoarvezout 'ra! Preskibil, adpaket 'vo! Youhou! Ha neuze, war-raok pennbod! Paket vi, paotr! Ya! Tapet out aze. Didrec'h on! Riket an dra mo-se din ken, sot pitilou! E an ta, plijet eus oas. Ouian ket perak c'houzañvan ac'hanout. Blampard din n'eus ket. Neuze chom dezhe petra zo erru 'ta. Grit un ehan kreisteiz. Mat eo, anzav 'ran, beign ar gwell ar skol out-te. Evit poent. Ha sell aze ar sfer o tont da laerezh dour Babilonia. Gant Marcus Farrell 'gredfen ket lakaat un troad maez. Sklaer eo, n'eus ket met ar voleron zo kalonek a-walc'h evit stourm ouzh ar bultured-se. Sell, Mahat, du-se emaint o vont? Edon, ken dabord. Lena! Amañ oas? Pet gwech 'm eus lâret dit chom hep ober gant da c'halloud. Gouzout a ran. Soñj 'ta ma vefes gwelet ha ma vefe lâret d'ar sfer out ur seijin. Gouzout a ran met ezhomm 'm eus da bleustriñ a-hend-all ne vin ket mestrez warnañ. Ganin 'teus mezh 'blam mont ur seijin. Kaezig, trawalc'h sotonioù. Faot a ra dit bezañ skrapet gant ar sfer ha mont da ward? Biken, sklaer eo. Biken ne vin unan deus re ar sfer, n'int ket met laeron. Ar gwir zo ganez. Neuze, c'hoazh 'm eus da gas daou gartoñsad dilhad d'ar skiber goude int d'ar gegin da vardañ boued. Ro din, mammig, sikourin. Silja? Chouch 'teus pa'm boa bet ar boupinell gant tadig? Ya, sur. Choazet 'noa anezhi 'blam ma tenne ouzhin. Ya, se 'na lâret. Biskoazh 'teus kontet deomp penaos 'oa marvet. Aet e oa divarvel, ha ouian ket ivez pezh a oa arruet gantañ. Pezh a ouian a zo sur eo e kare ac'hanoc'h hardi marc'had ha te priziusoc'h 'oa ket. Brigou. Tailhoù war an dour da roiñ diouzhtu dre ret. Lena d'ar gêr diouzhtu. Kemer a rit an dour hon eus ezhomm amañ evit bevañ, traken evit poulloù neuial ar sfer. N'eo ket reizh! Difennet groñs e derc'hel penn. Mammig! Rit ket poan da ur bugel ken! Mamm! Mammig! Roit peoc'h da va familh! Trawalc'h! Trawalc'h ganti! Te eo 'teus graet? Deus ar c'hentañ beuz! Oh oh, o bandennad o tont! Kit, dilec'het vin! Kit a-dreñv din, bugale. Tapet krog er plac'hig Seijin hag er paotr yaouank. Maouez Seijin e-maez ar renabl. Krogig gant ar raska. Evezh, Seijin dirummad o tagañ, kas brigoù ouzhpenn diouzhtu. Perak 'toa ket lâret deomp out ur seijin te ivez? 'Vit ma n'ho pije ket trubuilhoù. War va lerc'h e oa bet ar sfer ingal abaoe ma oan tec'het kuit. Tec'het kuit deus pelec'h? Kelaouet eo bet ar warded moarvat sur. Ha dont a raint da gerc'hat ac'hanomp cheñch a ray hon buhez. Commander Oslo, kelaouet omp deus ur ravolt war ar blog Babylonia 1127. Peurzistrujet ur skouadron brigoù gant ur seijin a-hervez. Beta, ur skouadron en e bezh, Seijin bet n'eus nerzh a-walc'h d'ober an dra-se. Estroc'h 'vidon, anat. Pe neuze? Ro din treuz a-hed ar blog-se, du-hont en em gavin. Ya, Commander. Dalc'h ar skolpennig-mañ ganez. Ganti e oui an hent da vont war-eeun d'ar blok. Da blec'h neuze? Da di ar Vernos, ur mignon. Gantañ 'moa gellet terc'hel deus an ti gwarded. Ur gwaz a fichañs neuze? Drol eo. Damgollet an urzhiataerez. Kreiz ar marzioù mañsel. Lâr din da vignon, ur morlaer 'vefe eñ matrehe? Me zanto kalzik da gontañ deomp 'kerzh ar veaj. Marc'had, kap 'vit al levial al lez-mañ sur? Heya, er skol hon doa pleustret gant ul lez-ged. Forzh penaos, n'eus ket un doare all da derc'hel kuit disgwel. Eh, ne 'm eus ket tra! Mammig? Petra, Robert Petamaut! E-giz emañ bugale. Mammig! Mammig! N'on ket evit dont ganeoc'h. Perak? Perak? Petra n'hallez ket? Ar warded vo ret dezho kavout ac'hanon hend-all 'm eus laeret ul lestr hag un armead eo deufe war hon lerc'h. N'houlan ket 'vefe deus ar riskl-se evit ar vugale a garan. Me 'chomo ganez! Ha me ivez! M'o ket aon rak ar brigoù-se, goudrez! N'on dije ket an disterañ chañs ha n'hallfen ket gouzañv 'vefer tre krabanoù ar sfer. Me zo kaoz. C'hoarvez 'ra 'blam 'm eus langachet anezho. N'eo ket te zo kaoz, me eo 'm eus taget ar brigoù! N'oc'h ket kaoz eus tra. Anat oa e c'hoarvezfe. Ho tad 'vije bet lorc'h ennañ ganeoc'h. Lorc'h ma vefec'h dieub. Grit mat war ho tro ho-taou, a-unan ingal kreñv ho-taou. Rannet va c'halon ganin met ar choaz a zo bet graet. N'ankouait ket e karan ac'hanoc'h start bugale hag en em gavet a raimp en-dro. Rez ket se! Oc'h ober petra 'maout? Arz al lez marc'had! N'hallan ket mestrez eo mamm warnañ! Seijin! Kelc'hiet eo da di gant bagadoù ar sfer! Ret din em rentañ diouzhtu! Da labour eo, marc'had. Brav, keta? Plijusoc'h gwelet anezho a-dammoù. Farsi-se, hein. C'hoarzhin glas re raok pell. Asa, orin-me war he zro. Echu ganti? Gwastaloc'h dija, o c'hedal taolioù kaletoc'h e oan. Leviañ an dra-mañ n'eo ket blenier ur scooter. Penaos en em gammont gant ar machinoù brein-se? Unan en biler, Prada deus tu. Gwelet on bet. Resk ket bil, dispeget vin. Ur wech c'hoazh unan en bider, Prada deus tu. N'eo ket seurt traoù tesker ar skol Levia? Nann, met goût 'rez bremañ perak 'mez ur wechoù dalc'h bep sadorn. Oh chaos! Diwall hejet vin! Menhir. Oslo. N'hollont ket c'hoari lec'h all, neuze desket 'vit c'hoazh. Sell deus eta, un dro-gamm doare marc'had! Ya! Dispar marc'had! Mil, a-benn ar fin, pell on bet lakaet da c'hedal. N'out ket evit kompren pegen plijus eo din 'n em gavfemp en-dro. Dit-te da-unan ar blijadur-se. Ha neuze 'ta troet kein ouzh privilajoù ar warded evit dont da vevañ en ul lec'h reuzeudik. Moa ket. Ar choaz-se 'moa graet pa ne faote ket din bezañ gizdout ur vargodenn pleget he c'hein dirak ur gouarnamant a vac'hom an dud paour. Hon daou 'semblez hon dije graet traoù ker. Pe soñj deus an diougan. Unvaniñ 'ray eñ an douar gant maouez ar gouloù. 'Maomp ket ken war ar porzh-skol. Kaout kred en diouganoù eo da afer met dihan da soñjal o dez ul liamm ganeomp. 'N ur goublañ hon galloudoù 'vefemp ditrec'h, goût a rez. Kap 'vefemp d'ober o stal d'ar c'henaoueien a vez ren ar sfer. An daou asambles c'hallfe mont da vistri ar bed. Ne dalv ket ar poan n'halli ket brein ac'hanon. Perak on chomet koachet hed ar bloavezhioù, a gav dit? Petra eo se? Dav kompren neuze 'teus bugale? Pegen moutik. Soñjal a ra din 'vefes emsavoc'h o tiskouez muioc'h a youl vat gwelet a rez evit ho surentez. Loen! Diwana, klask ar vugale-se ha kas anezhe din. Hervez klevet zo aet ul lestr-ged eus amañ ha nac'het gant levier sentiñ ouzh an urzh pradañ. Kompren a ran gwelloc'h bremañ. Da belec'h kasi ac'hanon? D'ul lec'h kuzh ma vez serret ar renavied giz-tout evit ma c'hallfent prederiañ don war o choazoù. Toull-bac'h Karzem. Dres du-hont. Chom a ri prizoniadez ennañ keit ha ma labouri ket ganin pe betek ma vo anat ne dalvezez da netra ken. Dit-te da wel, Mila. Te soñj dit 'm eus aon? Me, ankouaet 'teus moarvat met ken kreñv eo va galloud 'vit da hini. Div eurvezh eno ha tec'het kuit e vint. Laosk ac'hanon, houarnaj! Stan he tec'h kuit? Gant ur robot a nitra 'vo ket diaes dit, mat. Pa soñjan n'eo ket gant ma lestr evit dalc'het. Ur vaouez deus kement a c'halloud 'vez ket arzet gant tra. Oh, ankouaet 'moa gwir eo. Hep gouloù an heol, n'hall ket ur seijin ober an disterañ tra. Deus graet 'ta. N'eus ket deus gouloù an heol. Te 'teus anezho, n'em eus ket. Gellet em eus cheñch mont en-dro ma c'horf, 'vit se e oa ret din heoliata. Pad kalzik a vloazioù, oran gant ma galloud pa garan. Troet out da sot gant ar c'hoantegezh. N'eus den a zo kap da verniañ nerzh 'giz-se. Krignet e vi en diabarzh gant da c'halloud. Dibosubl kaout keloù gant listri-ged zo sañset pakañ an daou virc'hieg. Perak ne respontont ket? Ne ouian ket. Hervez merkoù nevesañ ar radar 'maint o vont 'trezek ar marchoù. Pakit ar vugale-se kousto pe gousto, sklaer? Paket e vin, komander. Reiñ 'rin ma buhez evit se, ma vo ret. Vil a-walc'h ar rinklañ amañ. Rafe ket droug lakaat un tamm livaj. Da lec'h gise 'vije mammig o tifenn groñs ouzhimp mont. Start din c'hoazh krediñ eo hi ur seijin. Gwelet 'teus pegen kreñv e galloud? Ya, ha me ivez 'vo ken kreñv d'ur poent bennak. Stag deus ar bug, kapit. Gortoz an urzhioù.